Adaw. Usa nga programa nga nagdadara hin pakapukaw hiton hunahuna ngan halarom nga komentaryo mahitungod hin mga isyu nga aada hiton aton komunidad, sosyedad, ngan politika. Hunahunaa Daw. Programa nga nagahatag hin matinud-anon nga opinyon ngan malipayon nga pag-usisa han mga importante nga butang nga aada ha aton kinabuhi. Ginpapanuyo han Hunahunaa Daw nga magin plataporma para ha paglamrag han kamatuoran, pag-promote han hustisya, ngan pagdasig han mga namamati nga maghunahuna ngan magpahayag han ira opinyon. Ini nga programa an nagahatag hin atensyon ha mga isyu nga nagtutudlok hin mga posible nga solusyon para ha kaupayan hiton aton komunidad. Maghunahuna ngan magin kaupod ha usa nga makapulsanon ngan makahuloganon nga diskusyon. Hunahunaa Daw. Okay. Ada kay panhunahunaon ta daw ini. Idin yana. Ay, maghingaday kita. Aton ini nga aton porsyon yana, aton ini gipapahinungod ngada hiton aton mga kabugtoan dida ha Tanauan, Leyte. Okay, maupay nga gab-i han aton mga taga-Tanauan dida, han aton mga Tanauananon nga namamati gihapon. Maski waray kay yana Tanauan, an mga taga-Tanauan nga namamati yana, ngan pati na gihapon hiton iba nga mga bungto nga puro pareho hini nga nahitatabo ha Tanauan. Ha? Labi na nga baga, uy, ada kay advance happy fiesta ngay-an an aton mga taga-Tanauan dida, ha? Alright. Kay buwas, bispera ini ha Tanauan. 14, 15 liwat, lain liwat. Pagka 16, may-ada liwat. Pagka an patron hin 16, iton bispera, dida la it petsa 15. An may patron hin petsa 15, an bispera, buwas nga adlaw. Sulit, ano? Well, ada kay mga kuya ug mga ate, mga kaboses, this is your kuya, Bob Abellanosa. Ngan yana, dida hini nga aton Hunahunaa Daw. Ha? Let us reflect, not as politicians, kundi as people who truly care for the municipality of Tanauan, Leyte. You know, may-ada yana ginawas nga balita, parte daw hadto nga mga kaso nga gin-atubang daw han mayor dida yana ha Tanauan, Leyte, nga hi Mayor Gina Merilo. Yan. And yana, aton nahibaroan nga an korte has already spoken. Tungod ini han kaso nga iginpasaka kontra kan Mayor Gina Merilo, tungod han igin-alegar nga violation of Section 3, parenthesis E, of Republic Act Number 3019. Ag amo ini an tinatawag nga Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Ag ini nga kaso, didto ini ginbista, didto ini nagkaada hin trial ha atubangan han Regional Trial Court, 7th Judicial Region, han Branch 27, didto ha Lapu-Lapu City. Didto pa gud ini ha Lapu-, kay may bag-o yana nga ruling, basta mga sugad ini nga labi na iton parte hin mga LGU. Ato iton next nearest region, ano, it ginpapagapot, ha. So, ini nga trial didto buhata ha Branch 27, popular ini nga branch, ha, didto ha siyudad han Lapu-Lapu, didto ini ha Cebu nga parte. Ngan maaram kamo kun ano an desisyon, an judgment. Hi Mayor Gina Merilo acquitted han hini nga kaso. Ada an karuyag sidngon hini nga an korte, the court found that the evidence presented diri supisyente to overcome the constitutional presumption of innocence. Ha? So, waray ni, diri ni supisyente nga makakumbiktar ha iya. You know, dida hiton aton justice system, importante gud ini nga prinsipyo. A person is presumed innocent until proven beyond reasonable doubt. Sanglit kon an korte, an hukoman na mismo an naghatag hin desisyon, ada kay kinahanglan gad naton unta ini nga tahuron, bisan pa man kon may-ada kita personal liwat nga opinyon. Pero, you know, mga kasangkayan, mga kuya ug ate, ini liwat nga nahitabo, you know, this should not be treated as a political victory dance, ha? Diri ni panahon liwat hin panlibak, diri liwat ini panahon hin panaway, o diri liwat ini panahon hin pagbalos. The more important question here is, ano iton makakabulig hiton Tanauan to move forward? Kay ha akon la panghunahuna, it is now time for all parties concerned dida hini nga kaso to move on. Ha? Enough of the bitterness. Tama na ito nga division. Kay an padayon nga away politika, maaram ka, it nakakapaluya lugod ini hin usa nga bungto sugad iton Tanauan. Ada imbis magpastilan, ha? Instead of magkikinarag ka hiton imo enerhiya, ngada hini nga pagsinaramok, ha? Pagsinamok. And then, why not spend it on cooperation? Yana, makigburublig lugod kita. Kon bisan man hin-o ito nga liderato nga aada yana dida hini nga bungto, kon hin-o ito nga liderato, kon an tumong man hini amo la iton kaupayan han katawhan sugad dida ha Tanauan. Let us support good programs. Encourage transparency. Bulig kita hiton mga sinising nga community projects. Let us hold leaders accountable in a, siring pa, constructive way. Diri kay puro mga kun ano-ano la, ha? Basi la baga masamok, ha? You know, supporting peace and cooperation does not mean giving any official a blank check. Kay iton good governance, nagkikinahanglan ini. It requires both public participation and constructive vigilance. Kay kon tinuod gud nga concern naton iton Tanauan, mga Tanauananon, ha? Labi na nga bungto ini hiton kamag-araman. Then, pagburublig kita. Let us, you work together, ha? Kamo nga mga taga-Tanauan, you work together for good governance. Para matuhay lugod tiyo dida mga infrastruktura, ha? Pagkada kamo damo nga negosyo dida, better health services, ha? Maupay nga mga kalungganayan, ha? Better education, maupay nga panginabuhi, yana nakikita ko, it mga merkado na malimpyo, ha? Ngan unta, para matuhay iton mas maupay nga serbisyo publiko. Panumdom kamo, ha? Remember the ordinary people, ginugul-an na hini nga paburubingkil dida. Kay klaro man ito nga puro la iton pamulitika nga mga paburubingkil. Pastilan. Iton mga intawon, mga parag-uma, an mga mangirisda, iton mga driver, mga tindera dida, mga estudyante, it karuyag na hini nira, maaram ka kun ano, kahimyang ngan hin progreso. So, ito na akon la baga humble, my humble advice. Ngada hiton ngatanan nga panig dida hini. Ada kay paglamano kamo. Shake hands if possible. Respetuhi iton iyo tagsa-tagsa. And focus on rebuilding trust. Politics should never become a permanent wall, ha, between neighbors and families. Because, you know, iton Tanauan, duro dako ini kontra hin maski pa hin-o nga politiko dida. Iton kabubuwason hiton kabataan dida is more important than any political rivalry. Well, mga kasangkayan, let us allow this moment to remind us nga kahuman la hini nga mga legal processes, after their conclusion, iton communities nagkikinahanglan pa gihapon hin dialogue, cooperation, and accountability to move forward. Hunahunaa daw, if we choose cooperation over conflict, service over politics, and unity over division, di ba? Mas malaksi lugod it pagprogreso hiton Tanauan, ngan mas makurkusog iton progreso ini kon masugad hito, di ba? Well, I just would like to say nga ini nga aton yana hunahunaa daw nga komentaryo is offered in the spirit of reconciliation and community unity. Siyempre, with full respect for the judicial process and for all parties involved. Ada kay ini gihapon an iyo Kuya Bob Abellanosa, yours in public service, nga nagsisiring, hunahunaa daw. Hunahunaa Daw. Usa nga programa nga nagdadara hin pakapukaw hiton hunahuna ngan halarom nga komentaryo mahitungod hin mga isyu nga aada hiton aton komunidad, sosyedad, ngan politika. Hunahunaa Daw. Programa nga nagahatag hin matinud-anon nga opinyon ngan malipayon nga pag-usisa han mga importante nga butang nga aada ha aton kinabuhi. Ginpapanuyo han Hunahunaa Daw nga magin plataporma para ha paglamrag han kamatuoran, pag-promote han hustisya, ngan pagdasig han mga namamati nga maghunahuna ngan magpahayag han ira opinyon. Ini nga programa an nagahatag hin atensyon ha mga isyu nga nagtutudlok hin mga posible nga solusyon para ha kaupayan hiton aton komunidad. Maghunahuna ngan magin kaupod ha usa nga makapulsanon ngan makahuloganon nga diskusyon. Hunahunaa Daw.